Karbi Anglong district arlo peaja ipen keso kache pona hina bangke chingthur muchatsi theklong. Dengong MPHC along Swasthya Seva Utsav Surihni Rang Koragathom Kapaman Ponhut External Evaluator Manpen EM Retesing Hi Kachatong Don. APHLC Lamjai Sarpo Angtong Ingtipen Dunmai Pura Justice Waphan Segelang Japhan Tangka Kirungpi. Kardom Karbi Anglong live kinan radona panstami pini biratang ton penarjik tha. Karbi Anglong Autonomous Council along all round development सरकार दाम देत पेन अच्छे दिन सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास सरकार तुम नोरामात Karbi Anglong Autonomous Council along chari bomlo bangso jok Karbi Anglong alo rong surong bodalong anta chingthur piglo pusi mai thayalong ningje bomlo bonta lang iktha bangso visual Bangso visual nang litum ke theklong pen Karbi Anglong aro chingthur piklu putong nang litum matha poma Karbi Anglong Autonomous Council along Congress Rajchari asong atum kachari bonghut all round development pusi chipuro lapen non BJP sarkar kachari ahorbang ke अच्छे दिन सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास पुसी आथेपी एन ponlo tangte bangso athepi ke en pon bangke joklo putong nang litum matha ponma Laswateng bolotangte all round development puta chetonte lapen अच्छे दिन सबका साथ सबका विकास पात हेपी पेना bangta cheton damde da athe bangso visual along ke theklong abangke pe aja agency inut keso abang phan kachar chongpon lang itha Bangso visual lake korkam the constituency ka parlo samye langso langtereng sarthing tirong amekar keso thek tika jok keso kache langtia phan tovar kavya jok sarkar pen kipi 108 102 agari kedam unia jok check e hong along peke hom lok apea ja e agari pensi keso cheponang bomlang Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kaikya mata Karbi Anglong alo chingthur piklo pukaning je abangke adi alongsi bat koklo bonta ningkan pharopen kachuboche arong alo abangke non buanta tovar me lang kelidam de pin adimak longsi ke onglang lasonsi samilangso lang tereng sarthing tiarong arara kisung ason thot akisung langdam lote dopi khangjang lang Karbi Anglong MP along ke doara atum jasimet KAC kachari atum pendanglo MLA la pen MP atum kaiki amata kangsam dop agari pen kedam long anta chokluma halapu ningkan arjon kisung kachechak nangara rara atum abangke kai pharo talapusi chechak nang bompuma lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jasimet mai thayalong lam kaning je pen chot kalira asai amo paklang thek pen kisung det arara phan koson pensi mesen atovar lang la pen me ke pale thekjima bangso bangle claim ponasonte mesenji News report Bikram Teron Karbi Anglong live Karbi Anglong ban West Karbi Anglong angkang alo kedoan sekelang hem mate medical along asona warsai mate ingthir jirpen kapado ponjia phanpura health and family welfare sai kamahin pen kedam tang jang mini phai tro arni pen swasthya seva utsav surini reng koir ke thom pangcheng ponlo laswa ting pen pini denarong along kedo model primary health center along ta paman ponlo
Pini Karbi Anglong angkang pialong swasthya sewa utsav surihni reng kore ke thom asonsi denarong Model Primary Health Center along setami swasthya sewa utsav arani paman ponlo. Bangso kapaman ponahud external evaluator aparman Health and Family Welfare sai kamahin pen ke jong pona tengpen Karbi Anglong Autonomous Council replacing hi external evaluator aman pen chetongdun. Bangso ahud inghia sang hopen denarong along ke do MPHC along ke claim ke nampen danglo ason ke nang sora puthak lang jari dun. La bangso jai meg bang adjustment isi medical fund upgrade je fund la pen kopi PC kaduri ma la bangso angton men kachini ji fund se atum fund the CM MP minister atum fund la bangso external la bangso evaluator angdeng alang itu han pek ponsi alang itu han along tin hospital long padam ji pansi pek pono ya chief minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pansi lasila samnak taksi pini long soja next time den hospital long deng pono Bangso asai ke denga hud replacing hi alohi sarpo aman pen ka chetong dunalong tourism board chairman Dharam Singkro denarong municipal board committee chairman Pradip Ingti Pendanglo denarong primary health center management committee chairman Babu Ingtiatum chetong dunsi swasthya sewa utsav mesen pen pachun pon la medical in charge surjorong para ke hai dili tungaphan la olasam saisto sewa utsop ulaso program along la so hospital kosonsi paching thurji fan kosonsi rata fan kerab jima la so program along ni fan pini evaluator hisab sedak nai ke toilo la sedak overall assessment apu thak setamelo tum report pinang lo la so report te kupi ma ke tek lok tak ni tum doctor ke hai du pen chingwai ching sai si la kupi si ke nang thu alang ma pa development ji fan la hai lam chi chingwai pon thulo. News report Bikram Theron Karbi Anglong live. APHLC Alamjai Sarpo Angtong Ingti Lapen Dunmai Phu Rajas Tisotum Keso Kachelang Bomalong Kacherap Dunjia Phanpura APHLC Habar Kehat LA Women Wing Satum Dong Mukak Ahithi Kulat Kachubi Atumalong Kerap Kehangpi Jangmiponi Paitrok Arni APHLC Haraghat LA Women Wing Satum Chapatir Biponsi APHLC Lamjai Sarpo Angtong Ingti Lapen Dunmai Phu Rajas Tiswatum Keso Dedalong Kacherap Dunjia Phanpura Dong Mukak Ahithi Alom Kulat Kachubi Donatumalong Pen Kerap Kachohangdam Nonamat APHLC Lamjai Sarpo Angtong Ingtia Phanke Dimapur Nikos Hospital alongsi Silang Pon Bomlang Lapen Dunmai Phu Rajas Tiswa Phanabangke Diphu Medical College and Hospital alongsi Silang Pon Bom Lupusi Alang Litum Thanpong Nilitum APHLC Song Pen Nilitum la LA along Chunbang Lapen Nilitum LA Women Wing itu becerap Nilitum Curung Damlo Sartum Han Angtong Tiga Thar Lapen hala Rajas Tiswa Sar Nilitum panong penilitum keke cing hona farman penilitum curung damlo tapang sokirung damalong nilitum hichi along kulat along ke dua tunco takali hichi borwa ke bang atum sitami alang litum ani ngaro do penilitum phankar dia ke buka cing hon pen alang litum inura long tharo si pokep alang litum nilitum hana pajirtun lase alang litum han chorop pik lo dokmuka hichi long kulat tibi la pen dokmuka hichi long bine hichi borwa nai kuri dun atum han chorop pik Bangso asai ke claim polake Haraghat LA Women Wing Samaipi Risika Milikpi Dunmai Phi Serdihun Terangpi Chunbang Phi Sita Terangpi Claim Bang Phi Cleardap Hansepi Haraghat CC Claim Bang Phi Nirola BP Atumpensi Kirung asai Dengponlo Bangso Porahut APHLC Haraghat LA Akong Chunbang Robising Ronghangta Chetongdun SLC Asong Mate Central Committee along Asong Japo tum Lamjai Sarpo kahai Angtong Ingti lapenda ko pini lethotame vice president akahai Rajas Tisus dame alang likeso cholong loklo lapen Angtong Ingti akahai bangkenon Dimapur Nikos Hospital along sedolang avita me pi bomlo penalang likeso me pakakela aso posi apini nilitum hawar ke hat LA along soarloso klembang pi atum tuan pen Cepatir pipon sidak dong muka kahitialong methang karbi akulat tinalong nilitum
kerap ka chuhang dam ke so kerap dun ji phan la so kerap ka chuhang dam along anutina akulat along sitame kowe chuyor chot chu chung tip chot ba kopini lo han chuyor chot akar bp ba akulat ka chubia tum sitame khaila pen longria farman alang tum ka ke ma that thek pot alang tum se kai si hini be tami pini keso dada tuma phan kerap dunjia phan pura alang litum kirung pon along ning ke mepen atangka akerap ki piduna tuma phan anta alang litum kachuru pajir pon dokmoka pen samsing ingti karbiang long live lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parlo koilamatia hawaralong kidam tang thereponi phaing ko raner kebarni tomon herai ke klopen kisung ki pho tumalong an karbiang long autonomous council minority board chairman prakash sangma kahumrida kidam tang thereponi phaing ko raner kebarni koilamatia hawar tomon herai ke klopen jok pinnang anara ratum kisung chechak nanglo La solama phuthak tim karbiang long ke japon karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang Chinisi kidamtang thereponi phai trok arni KAC CEM kapin khar tengpen minority board chairman Prakash Sangma adimak long along an humri damlo adimak long along ka humri dam hot rara kisung ke thek long tengpen prabjin pen kirap ke long jia phan karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Dr. Numol Momina Phan minorities chairman hinpen nangchuning ribidam phet poposi rong ara phan aning pathetekang Tuliram Rohang sa nakating karateng si pininilit church hem adon pan si kahit numa punang kahumdilo awlo nil tum daki wang penteklong lo penang an kana hok dolo aru khali girja hem de gali nil tum daki wang penteklo penang an ahemat don penangan kahin nuta dolo lasi lahai kadu gabi a report mukha bangke nili non inimak hidam pen nil tum kaching hon nai Dr. Tuliram Rohang CM Sarpanili report bang hidam pitpo aku nili ning theo je sala so report kilong pen immediate opinion alang lamchak ba opinion alang kerap bangke nang piwe ko busi nili ning thelo lapen nili parlo along ke ongdung arat ke Christian adhorom kirim sike ong lapen tomon herai ke theo pena job cardoma hemasar nung anta prit thangan pin lapen Christian adhorom kirim atum ke Good Friday lapen Easter Sunday ajai mexitami nang kelilo bonta pinnanga cardo mahem ke dua thai anta avi pin lopu karbiang long autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang pen mathasi council atangka pen minority board chairman Prakash Sangma arideng pajudunsi cardom ahem amen pen tangka setami kera pajurekan laso ahud bethel amondoli ke ja atum lapen Deopani college principal Boson Rongphar lapen ke ongdung rongarat lapen monduli ke ja ke thegiding atum che tongdun lapen na puson kisung ahut nangkelang thegapot KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen minority board chairman Prakash Sangma lapen ari sangho aphan rongarat lapen monduli ke thegiding atum pen kachoru setami pajurpon kacing hon sa Tuliram Ronghang sa CM sa lapen lapkado report nak pidam pen ini disaster management pen namen ang survey lo latum lo report utah sa mehaji tu pota ka vetum do lapen penangan atum ke pelo lahai ka kisung pen ke chpajoi phan towar chulang lo lasi lakado ko de kisung nang than pipen la individually tum stame ini lam ko lo ini labang so RV arni pen ke jogi phan pene ting ban si hini ba ke long ba ke towar chulang lo Choki halapan Sonjit Crow karbiang long live Khatkhati police station angkang NH Tongkerwa sirkep atowar Khatkhati naka checking along arniwang ason keton kelang ke padobo mahut ihum abas along pen ganja kenep dunlong bosi birta rib dunlong birta kelong dona tengke ihum Dimapur pen Nagaon ka cheleng naman po abas registration number AS02CC2104 along ka khuruk dona hut isia beg along pen lin inkoira grams plikebra pli aganja long ponlo lapen hitia long ador lage lak hinian ador doji lapen laso long kacherabdun Abu Suma arta ningkan plikebra troxy lapen Rasidul Islam arta ningkan inkoira pho atuma phan nep ingnang ponlo kaching nang check bang hinia tuma phan karju ke patar tokji lapen kenep long aganja pen non Khatkhati police station along si bipon lo bokajan penanang terang karbiang long live
kedam tang jang mia chik lo ni phai trok arni Assam along ria lo aron re pen bang trok Arunachal Pradesh asor nang kilut pen inut Assam Lakhimpur along edon amekar hem kiludam chogajok raikom sai kheri deng ching nang cheklo Birta kirit dunlong atengke kaching nang chek bang trok Arunachal Pradesh asor atum Assam along ria lo sai jogje aron re pen nang kilut nang koklake so arlo kangbo nang kachiridun pusi pachini pon Lapen latum Assam along ria lo nang kilut long pop lake Arunachal Pradesh raikom sai khiatum akirat ki doka joini lo labang solam nang kiklang rok lake ni phai trok ani kang sama por malom inur Madhupur barong supi along kido dulu bora pa bang phua hemalong kilodam bor ia joklo alang nitum pen kache tham pona tengki alang nitum Assam arlo aron re pen nang kilut nang kok lake sai jokje kang bochok so arlo phan nang kichiridun posi pachini ponlo Labang soalam hur ke chodura jok adung arai araratum thur pakpen latuma phan nebdunlo kaching nang chek abang photuma men lake udipta gogoi lagi garmi champak dole pawan sonam asau sonam lapen prem sonam posi pangthek ponlo nonamat ang tonalam klar dakpen kaching ponja phan raikom sai khipen kiri kitale basai dingpon bomlo State Desk report Karbi Anglong live Dibrugarh along jangmini phaikre ECR ni raramai piki paman ponjia dimalong Union Home Minister Amit Shah kachitom nunjia phan angring thepi khangjang labang sojok jangmini phaike barni Dibrugarh along anang ke palepen mayalong nang chetong dun ta haipusi birta ribdunlong Birta kirit dunlong atengke jangmia chikloni phaike barni Union Home Minister Amit Shah Dibrugarh along nang palelia prang Arunachal Pradesh along si homridam paprangji laso phitsi putho Dibrugarh along an nang pale thupo Lason se ni phaikre ECR ni abangke Mankata ground Dibrugarh along rat amai pi ke paman pon along kachetong donahut Bharatiya Janata Party Mondola Sahem Dibrugarh along kikim kerang ke pangcheng ponjia phan long isetami Amit Shah ri dengpen ke sompon padopo Nonamat Amit Shah hin pen Dibrugarh along ahok pet nang kahumri japhan Amit Shah hin pen pangdak pon pelang Boy phet satame Dibrugarh along sopi along ke Amit Shah phan ke chak jia phan pura kisi kedang lok asomsi thek pon long lo Dibrugarh along sopi lake Assam along ri along nirep anathu kedaisi ke duarong sopi lo labang sorong sopi hanlo Assam along chojor cholang na pen industry purulo anparta Mir Saed Amir Biri ahemtun pusetami hokpon ni National Desk report Karbi Anglong live Mini prime tama berta kila ponsi kang tonik long